Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ юлташсем, ачасем, ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем. Эпир сирӗнпе кӑҫал иккӗмӗш хут «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» конкурс пӗтӗмлетӗвӗсене паллӑ тума килтӗмӗр. Жюри питӗ тӑрӑшса ӗҫлерӗ, пирӗн вӗсем хушшинче 10 ҫын пулнӑ. 10 ҫынтан пурте хурав пачӗҫ, икӗ кун хушшинче хӑвӑрт пурте хурав пачӗҫ. Вӗсене питӗ тав тӑватӑп. Пӗлтӗрхинчен хастартарах пулчӗҫ кӑҫалхи жюри членӗсем. Иккӗмӗш ҫул ӳкерет пӗлтӗр пирӗн сарӑ ҫын хутшӑннӑччӗ. Кӑҫал пирӗн 9 ҫын майлӑ ярса панӑ. Анчах та положение йӗркеллӗ вуламан пирки нумай йӑнӑш тунӑ. Ҫавӑнпа та полици йышӑнаймарӑмӑр. Йышӑннисенчен пилӗк ытла ӗҫ пулчӗ. Манӑн вӗсене пурне те питӗ пысӑк тав тӑвас сӑмахӗ калас килет, мӗн тесессӗн. Вӗсем тӑрӑшнипе, вӗсем тата вӗсен педагогикин тӑрӑшнипе ҫак конкурс питӗ ӑнӑҫлӑ иртсе теме Ман унсӑр пуҫне видеоконкурс пулнӑран операторсене, ачасене ӳкерекенсене тав тӑвас килет. Вӗсем пултарулӑхӗ, вӗсем тӑрӑшни те кунта питӗ пысӑк тӳпе йышӑнать. Унсӑр пуҫне ҫак конкурса йӗркелесе ирттерме пулӑшакансене, Чӑваш наци конгресне, Чӑваш халӑх сайтне, Чӑваш радио телекомпанине, унсӑр пуҫне Чӑваш наци библиотекине вӗсем пире паян кунта йышӑнчӗҫ. Пурне те питӗ пысӑк тав калас килет. Вӗсем пире пулӑшса пынӑ. Пирӗн пӗтӗмпе виҫӗ тӗрлӗ илемлӗ шутлан, виҫӗ ушкӑнпа чӑваш халӑх сӑввисем, унтан чӑваш ача-пӑча вӑййисем тата чӑваш поэзийӗн сӑввисем. Ытларах пулчӗ, паллах, чӑваш поэзийӗн сӑввисемпе. Вӑйӑсемпе тата чӑваш халӑх ача-пӑча поэзийӗпе пирӗн ӗҫсем сахалтарах. Ҫавӑнпа та вӗсемпе пирӗн пӗрер номинаци кӑна, пӗрер ушкӑн пулчӗ. Поэтсемпе вара виҫӗ ушкӑна кайрӑмӑр. Унсӑр пуҫне эпир операторсене уйрӑмах хаклас терӗмӗр, мӗнле тесен ҫӑмӑл ӗҫ мар. Эп хам ӳкеретӗп, пӗлетӗп мӗнле япала. Касмалла та, ҫыпӑҫтармалла та, сассине те майлаштармалла тата ытти ӗҫсем пайтах. Телевидение тата лайӑхрах пӗлеҫҫӗ вӑл япаласене. Ҫавӑнпа чӑн малтан паян операторсен куҫлатпӑр тени мана мӗн шӑнкӑравланӑ чухне эпӗ мӗне шӑнкӑравлатӑп. Ҫӗнӗ Шупашкар хӗрӗх садик. Мана калаҫҫӗ, эпӗ пыраймастӑп тет Любовь Николаевна. Ман юбилей панан тет, вӑл шӑпа тет, 50 ҫул. Эп калатӑп, эсӗ пыр тетӗп, сана чӑн малтан кӑларатпӑр тет. Халь Любовь Николаевна ҫакӑнта чӗнет. Гордеева Любовь Николаевна, хӗрӗх ача сачӗ. Ӑна саламлатпӑр. Унӑн паян юбилей 50 ҫул тултарать. Текех сывлӑх ӑнӑҫусем. Так, не везде, не везде. И пӗчӗк ҫакӑн пек тесе кӑна. Ҫакӑн пек конкурссем малалла та лайӑх ирттерсе пырасса шанатпӑр. Эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 47-мӗш ача сачӗнче пӗтӗм коллектив ҫакӑн пек конкурссене питӗ тӑрӑшса яланах хутшӑнатпӑр. Иккӗмӗш ҫул пулсассӑн та питӗ активлӑ. Ҫакӑн пек халь мана паянхи кун ҫакӑн пек сцена ҫинче ҫакӑн пек ӑслӑ-тӑнлӑ ҫынсем мана саламлани вӑл тата икӗ хут тата нумай хут та питӗ вырӑнлӑ пулчӗ паянхи саламланӑ хутсем, ҫакӑн пек подароксем, парнесем. Тата пуҫ малалла пирӗн пӗрремӗш вырӑна ҫак операторсем хушшинче пирӗн Смелова Алина Юрьевна Синтарскинчи вӑтам шкулта пӗрремӗш вырӑн. Питӗ питӗ тӑрӑшса Да? Кунта Асамат кӗперӗ сире творчествӑлла ҫынсем валли диск те пур. Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ ҫак конкурсра иккӗмӗш ҫул хутшӑнатӑп. Кӑҫал вара ҫак пысӑк ҫак пысӑк хака тивӗҫрӗм. Тавах сире манӑн ӗҫе ҫакӑн пек хакланӑшӑн. Конкурссем пулсах тӑччӑр, пирӗн хутшӑнмалла. Пирӗн кунта оператор виҫҫӗмӗш килме пулать. Опытный шкулӗнчен Павлов Виктор Юрьевич информатика учителӗ пулса ӗҫлет. Пӗлтӗр те питӗ активлӑ хутшӑннӑччӗ. Кӑҫал та питӗ тӑрӑшса ӳкернӗ. Анчах та килеймен кунта. Пирӗн кунта халӗ операторсен хушшинче шӑпах Сиккассисем ӑнӑҫлӑ пулчӗҫ. Халӗ вӗсен ҫавӑнтанах килнӗ юрӑҫсене сӑмах паратпӑр. Сиккассисем питӗ активлӑ хутшӑннӑ. Активлӑ хутшӑннӑ шкул номинацинче пирӗн Сиккассисем те пур. Вӗсене эпир сӑмах паратпӑр. Вӗсем Юратнӑ анне юрӑпа тухать ҫырма. Халӗ хамӑр чыславалла тӑсатпӑр. Сирӗн умра халӗ Чӑваш наци конгресӗн ӗҫ тӑвакан комитечӗн членӗ Георгий Лукьянович Никифоров тархасшӑн асӑннӑ номинаци пирӗн чӑваш ачисен вӑй илтерет. Ырӑ кун пултӑр. Пӗтӗм ачасем, ашшӗ-амӑшӗсем, вӗрентекенсем. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш тени вӑл хӑех чӑвашлӑха тӗнче умне кӑларнине пӗлтерет. Пӑхӑр тата ача панчи те, ача панчи текен те вӑл ҫав хутлӑхра эсир чӑваш халӑхӑн ырӑ йӑли-йӗркине, юрри-ташшине пирӗн республикӑри хамӑрӑн чыслӑ та хисеплӗ ӗҫе туса пыратӑр. Савӑнатпӑр вӗсенте. Николай Федорович Угасов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, сире салам сӑмах калама хушса ячӗ. Йышӑнсамӑр Николай Федоровичӑн саламне. Паян эпир Чӑваш наци конгресӗн пайташӗпе Юлия Елисеевнӑпа чыслама килтӗмӗр. Ӑна кунта та чӗнетпӗр. Юлия Елисеевна. Тӗлӗнмелле хаваслӑ сире курма, уйрӑмах пӗчӗккисене. Вӑт ҫавна пуҫланать те ӗнтӗ пирӗн ачасем чӑваш чӗлхине юратасси. Питӗ кӑмӑллӑ, маттур эсир, пӗчӗк пулсан та хутшӑннӑ килте пурне те питӗ пысӑк тав. Чӑваш ачисен вӑййисем, хисеп хучӗ, Пчелка ушкӑн, Чӑваш Республики Муркаш районӗн Путене ача сачӗ, ертӳҫисем Николаева Елена Васильевна, Аксендарова Ира Кранидовна, Алексеева Надежда Витальевна. Эпӗ пӗчӗк чӑваш ача-пӑча панчи регионсен хушши видеоконкурсра пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑшӑн саламлатпӑр, асӑнатпӑр. Парнерен парнене ҫитмелле пултӑр. Ҫавӑн пек пултӑр, эпир тӑрӑшатпӑр, кашни ҫулах хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Ҫитӗнсе пыратпӑр тата ҫул малалла та малалла. Ҫапла пултӑрччӗ. Килсе хучӗпе Солнышко ушкӑн Чӑваш Республикин Шупашкар хулин аллӑмӗш сачӗ ертӳҫи Ерофеева Наталья Петровна. Тархасшӑн иккӗмӗш вырӑн Чиперсенне чиперли те тухрӗ пӑхӑр-ха. Откуда как себе Аркадий Тав. Тав. Ҫакӑн пек хисеп хучӗпе шкул ҫулне ҫитмен ачасен ушкӑнӗн Чӑваш Республикин Ҫӗрпӳ районӗн Михайловкӑри тӗп шкулӑн ертӳҫи Дмитриева Надежда Николаевна Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа саламласа хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Хамӑр енче Михайловка Парнелен патне ҫитмелле пултӑр. Ҫавӑн пекех хисеп хучӗпе шкул ачисем Чӑваш Республикин Сӗнтӗрвӑрри районӗн Шӗнерпуҫ тӗп шкулӗн ертӳҫи Макарова Светлана Евгеньевна виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ ятпа хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Саламлатпӑр, маттур тав тӑватпӑр, парне те пур. Тав. Пирӗн чыслав малалла пырать. Эпӗ халӗ сцена ҫине чӑваш ача-пӑча ҫыравҫине, Ҫеҫпӗл Мишши премийӗн лауреатне Николай Петрович Ишине чӗнетӗп. Вӑл пире Чӑваш халӑх сӑвви номинацире мала тухнисене чыслама пулать. Ырӑ кун пултӑр. Пирӗн ҫӗршыв ҫав тери аслӑ та, илемлӗ те. Эпир ҫак ҫӗршывра чӑвашсем пурӑнатпӑр. Пирӗн паянхи конкурсӑн тӗллевӗ питӗ ансат. Пӗтӗм чӑвашсем пулса пырсан пирӗн ҫӗршыв та илемлӗ, пӗчӗк чӑвашсем маттур пулсан пирӗн ҫӗршыв та мухтавлӑ. Тавтапуҫ. Чӑваш халӑх сӑввисем. Чӑваш халӑх сӑввисем конкурсра Сорокин Богдан Иванович. Чӑваш Республикин Элӗк районӗ, Урманти шкул. Ертӳҫи Сорокина Евгения Александровна. Иностранная. Тунтикун тусенчен ӳкрӗм, ытларикун ыратрӗ, юнкун юн тухрӗ, кӗҫнерникун кӗҫтерӗ, эрнекун эмеллерӗм, шӑматкун шӑтрӗ, вырсарникун вӑййа тухрӑм. Чӑнах та ҫак конкурса хутшӑннине палӑртакан паллӑ Ҫак сайт хӑвӑрт тантӑшсем умӗнче мухтанма пултаратӑр. хаклӑ парне. Ӗнтӗ сире вуласа Федорова Анастасия Геннадьевна, Чӑваш Республикин Ҫӗрпӳ районӗн Сӑнав поселокӗнчи вӑтам шкул ертӳҫи Александрова Светлана Валентиновна. Михетерӗн качаки пулӑпа виҫҫӗмӗш вырӑн. Михетер вара, Михетерӗн качаки шӑлтӑр-шӑлтӑр мӑйраки икӗ юплӗ сенӗк пек вӑрӑм сухалне силлет, йӑлӑхтармӑш ҫук-и тет, кам итлемест, мук тӑвап тет. Чӑнах та, пӗчӗкҫӗ чӑваш пулӑмне ӗнентерекен паллӑ сӗрет. Тӑркуны, ҫавӑн пекех парнесем. Маттур. Пӗчӗк чӑвашсем пулсан пурӑнатпӑр-ха. Леонтьева Ульяна Дмитриевна, Чӑваш Республикин Элӗк районӗ Элӗкри пӗрремӗш ҫӑлкуҫ ача сачӗ. Пуҫ пӳрне ача ларма сӑлӑпа иккӗмӗш вырӑн. Сывлӑх мансӑр манне. Вот иккӗсем пӑхатпӑр-ха. Пуҫ пӳрне ача ларма, пуҫ ыратать, пымастӑп. Шӗвӗр пӳрне ача ларма, шӗвӗртетӗп, пымастӑп. Вӑта пӳрне ачаланма вӑтанатӑп, пымастӑп. Ятсӑр пӳрне ачаланма ятлаҫҫӗ, пымастӑп. Кача пӳрне ачаланма качака тикӗс, пымастӑп. Ӗнентерекен хучӗ, Пулӑшмалла Маттур! Демьянова Вероника Викторовна, Чӑваш Республикин Елчӗк районӗн Шевле ача пахчи, ертӳҫи Кочеткова Алина Геннадьевна. Ӑҫта кайрӑн кушаку сӑвӑпа пӗрремӗш вырӑн. Алӑ ҫупатпӑр! Сегодня маленькая маленькая. Маттур. Ну, тепӗр ҫул эр-эсӗр пире савӑнтаратӑр. Тепӗр сиктерет курсене. Тепӗр ҫулта хутшӑнасшӑн Тата вы всегда Вӑл сӑвинче мӗн пуҫ пӳрне, ӗнтӗ кача пӳрне ҫапла чӗнет-ха, качча кая пымасть чӑваш пӳрни. Кам, кам пулнӑ питӗ лайӑх астӑвать. Ӑна пӗрремӗш вырӑн парасшӑнччӗ, анчах та он иккӗмӗш вырӑна вӗренекенсем кашни хӑйсен иккӗмӗш вырӑна. Ну, ҫавах питӗ аван пулчӗ. Так, малалла пирӗн икӗ, ултӑ ҫулхи ачасем садике ҫӳрекенсем. Вӗсене саламлама тата хисеп хучӗсем пама эпир ҫак кил-ҫуртра ӗҫлекен Надежда Тимофеевна Егоровӑна чӗнетпӗр. Чӑваш наци библиотекин маркетингпа инноваци пайӗн заведующийӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Хаклӑ чӑнах та питӗ хавассире Чӑваш наци библиотекинче ҫавӑн пек кӗтсе илме, ҫавӑн пек илемлӗ сӑн-питсене, чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан ҫынсене курма. Сире пурне те ҫак конкурса хутшӑннисене саламлатӑп, ҫӗнтерӳҫӗсене тата та ытларах пысӑк салам. Халӗ Усанова Анна Александровна, Чӑваш Республикин Елчӗк районӗ Шевле ача пахчи ертӳҫи Николаева Валентина Васильевна. Сильви Марине сӑвӑпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн ӑна Хисеп хучӗ парнелетпӗр тархасшӑн. Тата сӑнне каласа пар. Шупчӑк тейӗн Марине, ирхине ирех тухать. Пӗчӗкҫӗ чӗпӗсене вӑрттӑн чӑпӑк чуптӑвать. Ҫирӗп ӳс, хӑвӑрт ӳс, якатать тӗкӗсене. Чӗкеҫ тейӗн Марине, питӗ калаҫма ӑста. Пӗчӗкҫӗ чӗпӗсене Йыхӑлать вӑл апата. Чип-чип-чип, чип-чип-чип, килӗшсемӗр ман пата. Шӑнкӑрч тейӗн Марине, питӗ ырӑ, тарават. Ҫитерет вӑл вӗсене тутлӑ ирттерпи, апат. Пысӑк пул, тутӑ пул, хӑналать тусӗсене. Тата кӗнекепе значок ҫак конкурсӑн значокӗ. Тавта пуҫ сана. Виҫҫӗмӗш мар, пӗрремӗш вырӑн памалла. Ҫавӑн пек лайӑх сӑвӑ вуланӑшӑн. Тавта пуҫ. Тепӗр хисеп хучӗ. Андреева Анна Николаевна, Чӑваш Республики Элӗк районӗ Ҫӑлкуҫ ача сачӗ, ертӳҫи Андреева Ирина Николаевна. Николаева ӗҫлеме пит юрататӑп сӑвӑпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн ҫак хисеп хутне паратпӑр, малтан сӑввине каласа пама ыйтатпӑр. Ӗҫлеме пит юрататӑп, ӗҫлемесӗр чун тытмасть, пулӑшма ялан васкатӑп. Сӗвӗрӗшке пулсах каймасть, ӗҫсӗр кӑмӑлпа тухрӑм, картишне аса типе мӗн пур пылчӑка пухрӑм, асанне сӑмахӗпе тӑрӑшса типейӗм ҫурӑм. Сурӑм шывӗ хӗрринче йӗп-йӗпе пулчӗ ҫав ҫурӑм. Ҫук вырӑн хам ҫинче пахчара йӑран ҫумларӑм. Шырӑм кӑшланӑ чух шӑнма пулӑшмарӑм, кушӑлю хӑвӗтетва ҫук, ҫемьепе пӗрле килтӗм, хӗре утӑ типӗтме, кӗрепле пӳрте шӑлӗ катӑлчӗ теме, ӗҫлеме пит юрататӑп, ӗҫлемесӗр чун чӑтмасть, пулӑшма ялан васкатӑп, чӗрӗлсе пулсах каймасть. Юрату, илемлӗ тум, Анюта санӑн, маттур. Саламлатпӑр сана. Тепӗр ҫӗнтерӳҫӗ Рожкова Лилия, Чӑваш Республики Муркаш районӗ Путене ача сачӗ, ертӳҫи Иванова Маргарита Валерьевна. Ӗҫхӗл анне сӑвӑпа иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн тархасшӑн. Лилия сӑвӑ мӗн вуласа паратӑн хайсене паян? Таврапуҫ тепӗр ҫӗнтерӳҫӗ Молотов Алексей Игоревич, Чӑваш Республики Елчӗк районӗн Шевле ача пахчи ертӳҫи Молотова Алина Валерьевна, Тархасшӑн Алексей, ҫӳле хӑпар. Самолет сӑвӑпа пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пирӗн Алексей Тархасшӑн. Атиманазибаджи ик мотор самолет, КМТ ҫумӑнчӑначӗ варринче маттур пилот. Самолет, самолет, пулӑшӑп хамах пилот, хӑваратӑп сак ҫине. Маттур эсӗ чун-чун вӗрентӳ пулатӑн. Ҫапла-и? Тархасшӑн тыт. Ан ӳкер. Тавтапуҫ сана. Конкурса хутшӑннӑшӑн тепӗр ҫул та сана кӗтетпӗр пирӗн библиотекӑра. Тата Мария Тимофеевна, халӗ эпир пӗр пӗчӗк юрӑ тӑхтаса туса илетпӗр. Пирӗн умра халӗ Элӗк районӗнчи Ҫӑлкуҫ ача Ҫӑлкуҫ ача садӗнчен Путене юрӑпа Путене? Путене юрӑ. Пукане. Пукане. Пулешке пултарсан кунта пар. Парнелерӗ асанне мана пӗчӗк пукане, ҫутӑ кӑвак куҫлине, янӑр сарӑ ҫӳҫлине. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулӑп сана. Килте тӑрать пӗрле, мана пӗчӗк пукане, шӑвӑнать пурта пӗрле, вылятпӑр тӗп киле. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулӑп сана. Кунӗпе манпа вылять, ҫавӑнпа та ывӑнать, каҫхине юмах ыйтать, Кӳршӗ лӑпкӑ ҫывӑрать. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулӑп сан анне. Питӗ маттур. Халӗ эпӗ ҫакӑнта чӑннисене Мальвина Владимировна Петровна, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторне чӗнетӗп. Вӑл пире пирӗн чӑваш поэзийӗсен 70 ҫулхи ачасене саламлать. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ача панчи конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн Чӑваш Республики Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимназинче вӗренекен Иванова Ульяна Павловна саламлатпӑр. Ертӳҫи Ангелина Васильевна Медведева. Килтисемшӗн эп Эльвира, Верка теҫҫӗ хӑшӗсем. Стройкӑри пек Майна, Вира тӑрӑхлаҫҫӗ теприсем. Асатте ялне килсессӗн хурламашкӑн кӑмӑл ҫук. Урӑхла мана чӗнеҫҫӗ, эп пуриншӗн те Верук. Эп чӑваш пулса ӳсесшӗн, вырӑсла пӗлсессӗн те, чӑвашла та вӗренесшӗн. Ик чӗлхе вӑл, ик тӗнче. Малалла саламлатпӑр. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ача пачи конкурсра виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн. Чӑваш Республикин Елчӗк районӗнчи Шевле ача пахчинчи Николаева Мария Андреевнӑна саламлатпӑр. Унӑн ертӳҫи Валентина Васильевна Николаева. Мӗскер пулнӑ Сантӑра, мӑкӑрать уҫланкӑра, пиччӗшне чӗнет. Пичче! Янӑрать вӑрман. Пичче! Ҫырлара пичче ҫинчен ҫӗтсе юлнӑ вӑл пӗччен. Ҫил килет те Сантӑра, ан хӑра, тет. Ан хӑра. Хӑрамасӑр ҫывӑхра пӑт лекет турат ҫине. Ҫул ҫинче ӑҫта тусана чӗрӗна тапма чӗре. Хӗвел хурӑн тӑрринче анчах шӗшкӗ вӗҫне. Шӑппӑн тӑйӑмӗ вӗҫӗнчен питӗ тухрӗ ун умне. Пӗчӗк тусӑм, ан хурлан, мӑйӑрси куҫна пусан. Кӗҫ килет пиччӳ, унччен ҫумӑрне тухса ларас. Хам та ыртӑм ҫырмара. Вӑл йӑпаннӑ санран лӑпкаса ҫырӑвӗнчен. Тухса ларчӗ ҫул хӗрне, пысӑк тунката ҫине. Йӑлӑп юптарса тӗрлӗрен юмах калать. Куҫне мӑч та мӑч хупса Сантӑр тутлӑн ӑнӑслать. Юмах пӗтмӗ, кӑшт кӑна хирӗҫ выртрӗҫ юнашар. Ыйхӑ пусрӗ Сантӑра, Сантӑр путрӗ ыйха. Сас илтсессӗн ҫывӑхра Тилӗ чӑмрӗ чӑтлӑха. Ҫырмара килекенсем асӑрхарӗҫ Сантӑра, тӑчӗҫ тунката тавра. Кам ку теҫҫӗ, хӑш ялсем? Тен, хамӑр патнисем? Пысӑк тунката ҫинче Сантӑр калӗмӗн ҫывӑрать. Пӗчӗк ҫӳхе тытӑнче ӑшӑ кулӑ курӑнать. Ҫула май питӗ каласа хӑварас килет. Иртнӗ ҫак пек пӗчӗккӗ пулнӑ, иртнӗ ҫапла шкул сцени ҫине тухса сӑвӑсем вулаттӑмччӗ. Иртнӗ ял клубӗнче тухса юрӑсем юрлаттӑмччӗ. Ачасем, питӗ ӑмсанатӑп сире. Пӗр ҫапла уявра халь камерӑсемпе ӳкереҫ, сире фотоаппаратсемпе ӳкереҫҫӗ, республикипех паллӑ тӑваҫҫӗ. Е пӗчӗк чухне ҫапла камерӑсем ним те ҫукчӗ. Тахҫан пӗрре уявра видеокамерӑпа ӳкерме килнӗ те Эх, ӗнтӗ чупса пытӑм та аннепе ман анне повар, ман тӗшӗнӗ кӑтартчӗ-ха, мана та кӑтартчӗ тет. Мана кӑтартмарӗҫ. Эп питӗ кӳрентӗм ун чухне, куҫҫульпех макӑртӑм. Ҫавӑнпа та ачасем, усӑ курӑр, сире кӑтартаҫҫӗ, мухтанӑр. Ҫын ҫырнӑ сӑвӑсемпе кӑна ан ҫырлахӑр, хӑвӑрӑн та ҫырмалла пултӑр тесе калас килет питӗ. Питӗ хытӑ васкаҫҫӗ те ҫул-йӗрсем вӑрӑм пулмалла. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ача пӑнчи конкурсра пӗрремӗш вырӑна тухнӑ Елена Юрьевна Смирнована саламлатпӑр. Чӑваш Республикин Куславкка районӗ Карач тӗп шкулӗ. Ертӳҫи Татьяна Марковна Иванова. Ай, Типе, тӳкаҫхине, кампур ҫывӑрнӑ чухне Такӑш кӗнӗ пахчана, йӑкӑртнӑ купӑстана. Ах, тур-тур, тет Кампур, вӑрра халӗ тытмасан хамах лекет хуҫаран. Кам-ши кӗнӗ пахчана? Каласамччӗ мана. Ыйтрӗ вӑл качакаран, шӗвӗркке мӑйракаран. Ме, ме, эп мар, эп пӗлместӗп, эп курман. Кайса ыйтав сысна. мӑйран. Кикак! Кикак! Кӑшкӑрчӗ Шурхур, шартах сикрӗ ват Кампур. Пӗлейместӗп ҫав, курман. Ыйтса пӑх-ха кушакран, ҫывӑрмасть вӑл каҫхине, ҫав плиткӑн кӗнеке. Кам-ши кӗнӗ пахчана? Каласан чыс мана! Ыйтрӗ йытӑ кушакран, йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫил куҫран. Кушак шӑртне тӑратса, сӑмах хушрӗ чашкӑрса. Хӑвах ҫине сана, халех калап хуҫана, вӗрентет-ха вӑл сана сыхланашкӑн пахчана. Кам-ши кӗнӗ пахчана? Йытӑ тӑрать хурланса, качака йӑл-йӑл кулса. Чӑн-чӑн артистсем, чӑнах та вӗсене сенкер экран ҫинче кӑтартма пулать, ҫула май каласа хӑвармалла тӑванӑмӑрсем. Паян ҫакӑнта ҫӗнтерӳҫӗсене пухнӑ май эпир Чӑваш наци телевидени сире ӳкерсе илес кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ-пуҫ хыҫҫӑн сапаланса каймастпӑр, икҫӗр пӗрремӗш кабинетра пухӑнатпӑр. Сире ҫыртарса илетпӗр те кайран наци телевиденипе кӑтартатпӑр. Халь тӑванӑмӑрсем тата аса илтерсе хӑвармалла, Чӑваш наци телевиденине пире Европа, Раҫҫейӗн Европа пайӗнче те кӑтартаҫҫӗ. Апла пулсассӑн Раҫҫейӗпех сире куракансем вулаҫҫӗ. Пирӗн чӑвашсем йӑхташӑмӑрсем вӗсем республика тулашӗнче те пурӑнаҫҫӗ, мухтанма пултаратӑр. Халӗ вара саламлатпӑр иккӗмӗш вырӑншӑн Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл вӑтам шкулӗнче вӗренекен Софья Леонидовна Красновӑна, унӑн ертӳҫи Тамара Ивановна Захарова. Иван Малгай, ҫӳпҫе, чаплӑран та чаплине, хаклӑран та хаклине, хунӑ хӑйӗн ҫӳпҫине, пирӗн ватӑ асанне. Акӑ вӑл тухья, хушпу, тӑхӑнмашкӑн хатӗр пул, ҫутӑ тивет, шӳркеме куҫа ҫиет, ҫамкаран ҫыхма масмак, вӗтӗн ташлама пушмак, икӗ аркӑллӑ кӗпе пурҫӑнпа тӗрленипе питӗ хӳхӗм курӑнать, тӑхӑнса кӑтарт ӑна, асанне туй тумӗпе ҫамрӑкланчӑк пӗтӗмпех, хӑй ӑшӑ куллипе чӑннипех те туй пике, пулас-сывлӑхлӑ хуллен, ан чирле, ҫӳре хуллен, эп ӳссе ҫитӗниччен, ман туйра савӑниччен. Журналист пулма питӗ нумай калаҫма юрататӑп пуль, анчах та каласа хӑвармасӑр чун тӳсмест. Ман питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗсене. Эсир пулман пулсассӑн ҫак пӗчӗкҫӗ тумламсем ҫакӑнта пуҫтарӑнас ҫукчӗ. Чӑвашсем калашле тумлан, тумлам вӑл чул алтать. Пӗчӗк тумламран ҫӑлкуҫ пулать. Пӗчӗк ҫӑлкуҫсем вара пуҫтарӑнса пӗр ҫаврӑма, пӗр юхӑма кӗрсе анлӑ Атӑла пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак мӑнаҫлӑ Атӑл тесе ахальтен каламаҫҫӗ, эсир пур пирки. Ҫак пӗчӗк тумламсенчен пысӑк юхӑма кӗрсе каймалла пултӑрччӗ. Чӑваш чӗлхи вӗрентекенсем питӗ пысӑк тав сире. Эп те Чӑваш наци телевиденине лекместӗмччӗ, хӑй вӑхӑтӗнче мана чӑваш чӗлхи вӗрентекен Егорова Вера Алексеевна ҫул уҫман пулнӑ пулсассӑн сирӗн умра пуҫа таятӑп. Халӗ эпир пӗр пӗчӗк ырӑ тӑхтава туса илӗпӗр. Сцена Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнерпуҫ тӗп шкулӗн ачисене чӗнетпӗр. Вӗсем халӑх юррипе тата сӑвӑпа улми лайӑхӗ халӑх юррипе тухаҫҫӗ. Хӗвел тух, хӗвел тух, ҫӑва ҫӑкӑ ҫитерех. Хӗвел хӗвел кулса тух, ҫумне кулӑ чиксе тух. Хӗвел тухрӗ, хӗвел тухрӗ, пире вӑл выляма чӗнет. Пуҫтарӑннӑ ачасем тарӑн вӑйӑ картине. Ачасем, айтӑр. каласа парӑр-ха мана. Эпӗ калатӑп, эп чӑваш ачи, эп чӑваш ачи, савар. Хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне, вӑл кипкетӗ ман сӑпка та, ӑна манӑп ӗмӗрне. Умха наци аслӑ Атӑл, каш-кашлать сӗм вӑрман. Савнӑ ҫемӗм, шывӑм манӑн, сас парать меня валтан. Эп чӑваш ачи, саватӑп, чӗвӗн-чӗвӗн чӗлхене, юратап юрра, сӑвват, купӑса тӗкӗсене, юрататӑп вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл, ик ӑсманшӑн, эп пуласшӑн ик ӑслах. Эп чӑваш ачи, саватӑп, ӗмӗрхи Шупашкара, халь вӑл ҫуллӗ те, паха та, тек лармастӑп Шупашкара. Шупашкар манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт, аслӑ шкул, вӗренсе тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫул. Хула ачи, чӑвашла эп калаҫатӑп, вӗренетӗп чӑвашла, аннене савӑнтаратӑп, эпӗ кунсерен ҫапла. Кӑмӑл пур чухне ташлатӑп, ҫаптаратӑп саккӑрла, таврана ярса тӑратӑп, чӑвашла юрла-юрла. Эс, хула ачи тархасшӑн, ӑнлантар мана, кала, вӑтанмастӑн-и юлташӑм, калаҫмашкӑн чӑвашла? Пӗлтерем сана пиччешӗм, вӑтанассӑм ҫук нихҫан. Ытарми тӑван чӗлхешӗн пуринчен, пуринчен хакли вӑл ман. Тавтапуҫ. Пирӗн халӗ чӑваш поэчӗсем сӑвӑсем 11-15 ҫулхи ачасен хушшинче номинаци. Пирӗн умра Алина Васильевна Герасимова, Чӑваш Ен радиовӗн аслӑ редакторӗ, ача передачисене ертсе пыракан. Кун пурне те тепӗр хут, паллах, ҫакӑнтан пухӑннӑ пӗчӗк ҫӑлтӑрчӑксен пултарулӑхӗпе те питӗ хавхаланса паллашрӑмӑр. Ман чӑнах та вӗсене пӗчӗк ҫӑлтӑрчӑксем тесе калас килет. Мӗншӗн тесен куратӑр-ха кунта вӗсем виҫҫӗре кӑна хӑшӗсем. Апла пулин те мӗнлерех пултаруллӑ Геннадьсем чун савӑнать, ҫакӑнта вӗсене хатӗрлесе килнӗ воспитательсене, вӗрентекенсене, ашшӗ-амӑшне ҫавӑн пек илемлӗ тумсемпе вӗсене илсе килнӗ паян пурне те чӗрелерех тав тӑвас килет. Тен, хӑшсем малашне пирӗн наци радион ача-пӑча кӑларӑмӗсене ертсе пыма та тен хутшӑнӗҫ ҫапла вӗт. Ман вӗсене пурне те ҫак пӗчӗкҫӗ чӑвашсене Тата пысӑкрах ҫитӗнӳсем тума ӑнӑҫусем сунас килет. Халӗ вара эпир тулли кӑмӑлпа чӑваш поэчӗсен сӑввисем 11-15 ҫулти ачасене хисеп хучӗсемпе чыслатпӑр. Чи малтанах Портнова Анжела Радиславовна, Чӑваш Республикинчи Ҫӗрпӳ районӗн Михайловка тӗп шкулӗ, ертӳҫи Ирина Николаевна Федорова, эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ача-пӑчи регионсем хушшинчи конкурсра Ҫӗн виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн чыслатпӑр. Пирӗн анне кӑнтӑртан, каннӑ ҫӗртен Кавказран илсе килчӗ мӑнтари, иҫӗм ҫырли, апельсин, тутлӑ шӑршӑ халь килет пирӗн ҫутӑ пӳлӗмре. Ӑшӑ кӑнтӑр пӗтӗмпе килнӗ тейӗн аннепе. Малашне ҫавӑн пек хастар маттур пул. Хисеп хучӗ виҫҫӗмӗш ҫавӑн пекех виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑшӑн Елиева Анна Добрановӑна, ертӳҫи Петрова Людмила Аркадьевна, Асӑнма тетте сӑвӑпа ваталас ҫапла вӗт. Вуласа парас кӑмӑл пур-и санна? Итлетпӗр эпир хаваспа. Амӑш пӳрте кӗнӗ кӗмен. Уляна, Анюк, салам! Иксӗре пӗрер парне. Акӑ мӑшӑр пукане. Атьӑр-ха тумлантарас. Питӗ хитре, чӑвашла, савӑннипе чӑтаймасӑр юр юрласа ярасла. Касатпӑр та ҫӗлетпӗр, шӑрҫаласа тӗрлетпӗр. Ухтиярне шур шӗлепке тӑхӑнтарни килӗшет. Селимене кӗмӗл тухья, шӗлкеме, саппун тивет. Шукӑль, капӑр пултӑр тесен тӑрмашса ларма тивет, терӗ савнӑ хӗрӗсене ыталаса чуп туса. Куҫ хӑрать те ал тӑвать. Йӑпӑр-япӑр ӗҫ пырать. Пуканесене вара ҫӑпата-ши, атӑ-ши тӑхӑнтарсан лайӑхрах-ши? Ҫӑпатине ӑна хӗрӗм ӗҫе кайма сырнӑ тет. Уявсенче тапӑртатма сӑран атӑ пулнӑ тет. Аттене килнӗ килмен хамӑр пата лартатпӑр. Тӑхӑнтарса хывӑнтарсан пурте пӗрле карталанса вӑйӑ юрри юрлатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑна пирӗн кунта виҫҫӗн пайланӑ. Халӗ вара эпир кунта хамӑр пата Ҫӗнӗ Шупашкарти вуниккӗмӗш шкулта вӗренекен Яковлева Дарья Владимировна чӗнетпӗр. Унӑн ертӳҫи Кольцова Елена Ивановна. Вӑл Упа пӳрчӗ сӑвӑпа хутшӑннӑ. Ачи килеймен пулас. Пурне те ырӑ кун пултӑр. Сире Ҫӗнӗ Шупашкарсенчен хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам. Тӑван чӗлхе. Тӑван чӗлхе. Эс ҫутӑ ҫӑлтӑр пек ҫиҫетӗн. Ҫак пӗчӗк ачасем те пирӗн ҫутӑ ҫӑлтӑрсенчен пӗртте кая мар. Эпир сире, ачасем, ҫӳллӗрех те ҫӳллӗрех хӑварма ҫӗкленме, ҫуттӑнран та ҫуттӑнрах ялкӑшма сунатпӑр. Ҫак конкурса йӗркелекенсене, хаклакансене пысӑк тав тата тайма пуҫ. Эсир те малашне те ҫак ҫӑлтӑрсене ҫуттӑнрах ҫунма пулӑшсах пырӑр, тавах сире. Иккӗмӗш вырӑна вара пирӗн кунта Георгиев Георгий Вячеславович йышӑннӑ. Вӑл Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнчи Сухайкасси тӗп шкулӗнче вӗренет. Унӑн ертӳҫи Иванова Валентина Михайловна. Георгий Сантосович кӑмӑл пур вара паян? Ырӑ кун пултӑр. Валерий Туркайӑн сӑвви Эп лайӑх ҫын. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Ҫын шучӗпе эп пурӑнмастӑп, пуҫлӑхсене йӑпӑлтатмастӑп. Хӑш чух, паллах, хӗрӳ эп калаҫатӑп, анчах ҫынна усал сунмастӑп эп. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Эп пурнӑҫа чӑтма ҫук юрататӑп. Тата эп юрататӑп юратма. Тата эп юрататӑп савӑнмашкӑн. Эп пит юрататӑп савӑнма. Ҫынсем савӑннине курсассӑн, ҫынсем телейлине курсан. Тата эп юрататӑп пурӑнмашкӑн. Эп пит юрататӑп пурӑнма. Ҫӗр ҫул, пин ҫул эп хатӗр пурӑнмашкӑн. Ҫак ҫаврака та тӑвӑр ҫӗр ҫинче. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Мана куҫ чух пачах та ӑнланмаҫҫӗ. Йӑлӑнсах ӑнланман пек тӑваҫҫӗ. Анчах мана ку пит хурлантармасть. Пӗлетӗп эп, шӑпамӑн ҫавнашкал. Пӗлетӗп эп, шӑпамӑн ҫавнашкал. Мана ҫуратнӑ лайӑх ҫын пулмашкӑн, мана ҫуратнӑ чӑнлӑх шыраса, хам ҫулӑмпа, хам пӗлнӗ пек утмашкӑн. Эп лайӑх ҫын. Чӑнах та лайӑх эп. Лайӑх ҫын пулнине, лайӑх ача пулнине эпир ӑнлантӑмӑр. Малашне ҫавӑн пек лайӑх ҫын пулма пур вӑл пысӑк ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр тавах. Халӗ вара сцена ҫине кунта эпир Чӑваш Республикинчи Канаш районӗнчи Катек вӑтам шкулӗнче вӗренекен Васильева Елизавета Геннадьевнӑна чӗнетпӗр. Унӑн ертӳҫи Васильева Алевтина Юрьевна. Ку конкурса эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш ача-пӑчи конкурсра Ухсай Яковлев пуканесен бригади сӑввипе вӑл пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Саламлатпӑр чунтан. Яков Ухсай, пуканесен бригади. Кирле ятлӑ шӑллӑм пур ман, ӑслӑ та чипер ача. Тап-таса хӑй, кирӗк курмӑн, калаҫма чӗлхи ачаш. Ир-ирех паян вӑранчӗ, ҫӑвӑнчӗ вӑл супӑньпе, кӑнари пекех тумланчӗ, тӑхӑнчӗ шап-шур кӗпе. Куҫ кӗски ҫине пӑхса та савӑнса тӑрать чуҫне. Уринче ҫемҫе кӑҫатӑ, шурӑ шарф мӑйӗнче. Шӑллӑм, мӗн сана ҫитмерӗ ҫакӑ вичкӗн сивӗре? Анчӑк выҫӑ пулӗ терӗ, анчӑкӗ тулта вӗрет. Хӑй йытти валли вӑл тунӑ ансӑр йывӑҫ валашка, кил картне ҫӗрле юр ҫунӑ, рис кӗрпи пекех кӑпка. Шӑллӑм тухрӗ те тултарчӗ лӗпҫӗ валашкана, йӗкӗрӗпе ҫӑнӑх ячӗ, виҫнӗ пек пӗлсе кӑна. Ҫавӑ вӗҫӗпе пӗр-иккӗ пӑтратать те ҫӑнӑхне, тутипе шӗвик-шӗвиккӗн шӑхӑрса чӗнет тусне. Кӑлтӑрмач хӳреллӗ анчӑк хӳтӗ пӑлтӑр айӗнчен йӑпӑрт тухрӗ те ҫулланчӗ манӑн шӑллӑм умӗнче. Апатушӑн эпӗ хапӑл, тав тӑватӑп тенӗ пек, хуҫине пӑхса илет вӑл вир пӗрчи пек пуҫӗпе. Шӑллӑм кӗчӗ те ун пичӗ хӗрлӗ-хӗрлӗ чӑн хӑмач, ҫийӗ-пуҫӗ лайӑх питӗ, хӑй ӗҫчен, текех тӑмасть. Ывӑҫне тултарнӑ тулӑ. Мӗн тӑватӑн шӑллӑм халь? Кӑсӑя ҫиесшӗн пулӗ, юрласа памасть ахаль. Читлӗхре ларать шӑп кайӑк, чӗвӗл-чӗвӗл кӗвелет. Хӗллехи кунта сасартӑк май тӗнчи пӳрте кӗрет. Шӑллӑм тухрӗ те тумланчӗ. Шӑллӑм пӗр самант та пушӑ лараймасть иккен килте. Мӗн тума вӑл чӗрӗ пушӑ ярса тытнӑ тӗпелте? Тытнӑ кӑчӑрт-кӑчӑрт хачӑ, пушӑтран чипер кӑна ут мӗлки туса хутланчӗ, утлантарчӗ пӗр ҫынна. Чӳрече ҫине йӗрлерӗ, ҫыпӑҫтарчӗ каснӑ хут. Мӗн тӑватӑн, шӑллӑм, терӗм. Мӗншӗн йышлӑ юланут? Ха, пичче, илемлӗ мар-и? Урӑм-сурӑм вӑрҫӑ, тет. Ак Чапаев утлӑ ҫарӗ, Кӑлчака, тет, хӳтерет. Тепӗр шухӑш шухӑшларӗ селӗп шӑллӑм ҫӗмкӗрле. Выляма тата пуҫларӗ пуканесемпе пӗрле. Васкаса тухать бригада шурӑ юрлӑ урама. Хӗллехи хаяр кунта та шӑллӑм кайрӗ тыр тырма. Конкурссене хутшӑнса нумай парне ҫӗнсе илмелле пултӑр, ӑнӑҫусем пулччӑр. Чӑвашсем каланӑ, выртан каска мӑкалать, ҫӳрен каска якалать тесе. Ачасем темле пулсан та ҫавӑн пек конкурссене ҫулӗсем инҫе пулсан, тӑкаклӑ пулсан та ытларах хутшӑнма тӑрӑшӑр, ҫӳрӗр, аталанӑр. Эсир пултаруллӑ, ҫав пултарулӑха хӑвӑрне аталантарсах пырӑр, тавах сире пурне те. Халӗ эпӗ сцена ҫине Сиккассинчи хулан ача сачӗн ачисене чӗнетпӗр. Вӗсем сире ташӑ ташласа парӗҫ. Ташӑ юрӑ юрласа парӗҫ. Инке ан кайӑр, каллех малалла. Халӗ эпӗ сцена ҫине чи лайӑх вӗренӳ учреждени номинацире. саламлама Чӑваш халӑх сайчӗн тӗп редакторне Плотников Николай Алексеевича чӗнетӗп. Ман ҫак конкурс пирки кӑштах пӗр-ик сӑмах калас килет ӗнтӗ. Ҫак ӗҫсене хакланӑ май ӗҫсен чи пысӑк ҫитменлӗхӗ мана мӗн курӑнчӗ вӑл, чылайӑшӗ ӳкернӗ чухне алӑпа камерӑна алӑпа тытса ӳкереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та видео унталла-кунталла сикет, чӗтренет. Пахалӑхӗ питӗ чакать ҫавна пула. Малашне Владимир Юрьевич ҫак конкурса малашне те ирттерет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ман сире ҫапла сӗнес килет. Тарасшӑн конкурса чаплӑ ӗҫ тӑратас тесе кӑштах та пулин тӑртланма ан хӑрамалла мар. Пӗр-пӗр йӳнӗрех те пулин штатив туянса штативпа ӳкерме тарасшӑн тӑрӑшар. Элӗк районӗнчи Ҫӑлкуҫ ача сачӗ Андреева Ирина Николаевна, эпӗ пӗчӗкчӗ чӑваш ача пахчи регионсен хушшинчи видеоконкурсра йышлӑн та активлӑ хутшӑннӑшӑн хисеп хутне тивӗҫнӗ. Так, тепӗр хисеп хучӗ вӑл регионсен хушшинчи видеоконкурсра йышлӑн та активлӑ хутшӑннӑшӑн тивӗҫнӗскер вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шӗнтӗрвӑрринчи тӗп шкулти Краснова Надежда Анатольевна тата Макарова Светлана Евгеньевна тет. Кунта тытнӑ хутченех пӗтӗм шкулӗпе мӗн чухлӗ ҫын хутшӑннӑ тетӗп. Пурне те пӗрер темелле пулать. Хутне илер, калакӑр, ҫырни, хутне, хутне, ҫаврӑнӑр, Так, Владимир Ильич, пӗрле, пӗрле, пӗрле. Тепӗр парне вӑл Канаш районӗнчи Сиккасси Сиккассинчи Хурӑн ача садӗнче ӗҫлекен Мурзуков Алексей, Алексей Анатольевичпа Мурзукова Валентина Витальевна. Музыка инструменче те пӗрле пӗр. Ачисене илсе тухать. Вот я ушкӑнпа тухать. Вот мӗнле савӑнӑҫ. Манӑн каччӑсене, вӗсем уҫӑлмасемпе пӗрле питӗ активлӑ хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр те кӑҫал та вӗсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, пурне те алӑ ҫупса савӑнма ыйтатӑп. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, ҫакӑн пек конкурссем пула пуҫларӗҫ. Эпир те хамӑрӑн пултарулӑха, хамӑрӑн ачасен пултарулӑхне кӑтартма май тупрӑмӑр. Тавах сире, чечек пире чыс тунӑшӑн. Тепӗр хисеп хучӗ вӑл Муркаш районӗнчи Путене ача садӗнчи Александрова Ираида Леонидовнӑпа Алексей Надежда Витальевна. Питӗ пулӑшса йышлӑн та хутшӑннӑшӑн. Ачисемпе пӗрле туслашнӑ питӗ аванччӗ. Ачисене пире кунта юрласа памасӑр хисеп хутне памастпӑр. Аҫу пӗр-ха. Спасибо. Эпир садика ҫисем, ҫӗнӗ пурнӑҫ качисем, ӳсеҫҫӗ пулас килет, ҫӗршыва юрас килет. Аттепе пулас килет, аннепе пулас килет, аттепе аннепе туслӑ ҫын пулас килет. Ах, ишеҫҫӗ, ах, ишеҫҫӗ, шывра акӑш теприсем, ах, юрлаҫҫӗ, ах, юрлаҫҫӗ пирӗн садик ачисем. Махраване тутлари, такмакласа юрлари, унта киле хӑнасем телейлӗ ярари. Пирӗн садик ачисем, ҫӗнӗ пурнӑҫ ачисем, ӳссе ҫын пулас килет, ҫырӑва юрас килет. Медальсене паракан пурне те пӗтӗм медаль. Пуҫӗ. Тата ҫакӑн пек конкурссем ирттернӗ. Эпир кашни ҫул хутшӑнма тӑрӑшатпӑр. Халь Хумханатӑп каҫар. Муркашсенче активлӑ хутшӑнакансен республикӑри питӗ пысӑк тата пур. Кашни садикрен, кашни мӗнтен пурте активлӑ пулаҫҫӗ. Вуншар, ҫирӗмшер ӗҫ килет. Вот хӑйсем Муркашсем тата тата Унта халь паян кам ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗнӗ, ҫак чыслав хыҫҫӑн икҫӗр пӗрремӗш вырӑнне пуҫтарнӑ. Унта сире ӳкерме тата ҫыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне халӗ Эпӗ халӗ тата пирӗн чыславӗ пӗтсе вӗҫленсе пӗтмен. Кӑҫал пирӗн инҫет вӗренӳ центрӗнче йӗркеленнӗренпе 10 ҫул ҫитрӗ. Пӗр пӗчӗк юбилей. Пирӗн инҫет вӗренӳ центрӗ ҫумӗнче шкул тӑвать. Эпир ачасем валли конкурсне кӗретчӗ. Шкулта интернет-журнал, инҫет вӗрентӳ центрӗн сайчӗ, унта ытти регионсенчи ҫынсем чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек япаласемпе те тытса тӑратпӑр. Эпир пособисем кӑларатпӑр тата ытти те компьютер вӑййисем ӑсталатпӑр. Паян ҫак конкурсене ирттерме пулӑшу пирӗн шкулта ӗҫлекенсем Михайловскри тӗп шкулта ӗҫлекенсем максимум хутшӑнаҫҫӗ. Вунӑ ҫул хушши пурте ҫавра ӗҫлеҫҫӗ. Эпир купалта йышши вӑтӑра яхӑн тӗрлӗрен конкурссемпе олимпиадӑсем ирттернӗ. Паян Ҫавна май мана Георгий Лукьянович Никифоров сӑмах ыйтрӗ. Тӗлӗнсе каймалла паян уяв. Ҫак уявӑн тӗшшине тӑвакансем эсир пултӑр. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Федорович Угаслов ҫак паянхи ӑмӑртӑва йӗркелеме хутшӑннин йышӗнчен Ирина Николаевна Федорована чӑвашлӑх аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чыслама мана хушса ячӗ. Тархасшӑн пулса килтӗмӗр. Хисеп хучӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ хушӑвӗпе Ирина Николаевнӑна чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп хучӗпе чыслатпӑр. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Петрович Угаслов. Чӑнах та ҫакӑн пек хам шкулта ӗҫлекен шкул директорӗпе тата ӗҫтешӗмпе Уратӑр пуль Татьяна Николаевна Татьяна Ивановна тӑршшӗпех паян ӗҫлесе ларчӗ. Ӗҫлеме питӗ хавас. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пултаруллӑ ҫынсем ҫумӗнче Ӗҫлеме вӑл тата интереслӗ. Пӗрре те ахаль лартмаҫҫӗ, тапӑртаттарса кӑна тӑратаҫҫӗ. Уроксем ирттернисӗр пуҫне ҫакӑн евӗрлӗ конкурссене куратӑр-и 10 ҫул хушши ирттеретпӗр. Ку пӗчӗкҫӗ чӑвашӑ пирӗн иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ, анчах та кун евӗрлӗ район шайӗнче конкурссем пирӗн татах та пулнӑ. Халь ак республикӑна Тата регионсем шайне те ҫитрӗмӗр тесе каламалла. Сывлӑх пултӑр ертӳҫисен те, сывлӑх пултӑр ӑна пулӑшса пыраканнисене те, ҫавӑн пекех пурне те сывлӑх сунатӑп, ҫак конкурссене активлӑ хутшӑнакансене те. Тата пуҫ. Ҫакӑн пекех хисеп хучӗпе Татьяна Ивановна Александровӑна чыслатпӑр. Вӑл та Чӑвашстат ЗКНГ хисепне илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Пурне те тав. Пурне те сывлӑх, хутшӑнакансене те, пирӗн ӗҫе те хакламасӑр хӑварнӑшӑн пысӑк тав. Эпӗ халӗ малалла ӗҫлес пирки калаҫса татӑлма Марина Владимировна сӑмах паратӑп. Ҫакӑнта ҫӗнтернӗ ачасем тӗрӗслес тухас килет, кам сыхланса юлчӗ, кам юлчӗ. Мӗншӗн Чӑваш наци телевидени валли ӳкерсе килетпӗр терӗмӗр. Пур-ши кунта Демьянова Вероника Викторовна? Халӗ сӑмах ыйтать Медведева Ангелина Васильевна. Эпир ӑна сӑмах паратпӑр. Хӑвӑрт ҫеҫ калаҫса Эсир пирӗн ӗҫсене хаклар, сирӗн те кӑштах хакласа илесшӗн. Питӗ пысӑк ӗҫ тӑватӑр вӗт-ха эсир. Ҫакӑнта савӑнӑҫӑр ӗҫе пӑхса тухма мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ. Кунта сире питӗ ҫирӗп сывлӑх та тата мӗн каламалла, ӑнӑҫу сунас килет. Мана мӗн килӗшрӗ? Эпир пӗлтӗрхинче те хутшӑннӑччӗ. Кӑҫал мӗн килӗшрӗ? Эсир чӑваш халӑх сӑввисене пичетлесе, йӗркелесе кӑларни. Вӗсем кӗнекесем ҫинче пур, халӗ ачасем ӑна пӑхмаҫҫӗ те пӑхмасан та пултараҫҫӗ. Кунта кӑларса лартнӑ. Ҫав мана питӗ килӗшрӗ. Иккӗмӗшӗ. Пӗчӗк ачасенченех садикранах чӑваш туйӑмне аталантарса чӑваш туйӑмӗпе хавхаланма пулӑшатӑр. Вӑл чӑваш Ҫав чӑвашла халь калаҫнӑ ача вӑл, паллах, малашне вӑл вӑтанмасть вӑл хӑй чӑваш пулнинчен. Вӑл хӑйне хӑй эп чӑваш тесе ҫӳрет. Питӗ пысӑк ҫак ен тесе каласшӑн сирӗнне. Тата эсир вырӑсла калаҫа Владимир Юрьевич, эсир тата питӗ лайӑх ҫыракансемшӗн вырӑсла калаҫакан ачасем, хулари ачасем, Чӑвашла калаҫакан ачасемпе пӗрле хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн чӑваш вырӑс шкулӗнче вӑл чӑвашла калаҫман ача виҫҫӗмӗш вырӑнӗнче. Эпир уншӑн питӗ хавхаланатпӑр. Ҫавӑнпа сире питӗ-питӗ пысӑк тав. Малалла та ҫав пек сирӗн ӗҫлемелле пултӑр. Ывӑнмасӑр, вӑй хурса. Пире хавхалантарса тата тепре эсир пире ӗҫлеме вӗрентетӗр. Эп пӗрре ярса патӑм та пӗр кун пӑхап ман тухмасть, тепӗр кун пӑхап тухмасть. Шӑмат кун видео ӗҫре юлнӑ. Чупса килтӗм те майларӑм та, тӳрлетрӗм те тепӗр кунне кӑлартӑм. Эсир пире ӗҫлеме вӗрентетӗр. Сире питӗ пысӑк тав. Ӗҫлеме ӗнтӗ вӑл пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн эпир пурте вӗренмелле. Пирӗн тата чи пысӑк номинаци юлчӗ. Вӑл номинацинче эпир чи пӗчӗк сӑвӑҫа, сӑвӑ калакана сӑмахласшӑн. Вӑл пирӗн Демьянова Вероника Пырю. Вероника, Елчӗксем, пур-пур-пур килсе тухӑр-ха кунта. Эпир ӑна чи хаклӑ парне парасшӑн, чи пӗчӗккине. Эпир Александр Николаевич, Александр Николаевич, пенсире сӑмах парасшӑн. Калӑр. Александр Николаевич, Тукарга, Александр Николаевич. Чӑваш наци телевидение, наци телекомпании. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫапла калас килет, мӗншӗн тесен пире тӑванлаштараканни, пире пӗрлештерекенни вӑл тӑван чӗлхене, тӑван культурӑна, йӑла-йӗркесене юратни, ҫавӑнпа та эпир пурте тӑвансем, пӗр тӗллевлӗ ҫынсем. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ Конкурс историне ыйтса пӗлтӗм те ӑна йӗркелекенсенчен сакӑрҫӗр ытла ҫын хутшӑннӑ терӗҫ. Вӑл тӗлӗнмелле вӑйлӑ япала паллах, мӗншӗн тесен ҫавӑн чухлӗ ача шӑкӑл-шӑкӑл тӑван чӗлхепе шӑкӑлтатма, чӗкеҫ чӗппи пек юрлама, калаҫма пултарни вӑл калаҫу пысӑк пуянлӑх. Ҫакна пирӗн упраса пыраҫҫӗ, уйрӑмах аслисене тав сӑмахӗ. Сире вӑй-хал пултӑр, пӗчӗккисемпе, ҫак шӑпӑрлансемпе, ытарайми чӗкеҫ-чӗпписемпе малалла та тараватлӑн пулма, ӑнӑҫлӑ ӗҫлемешкӗн. Вара пирӗн йӑлтах йӗркеллӗ пулать. Хамӑр енчен эпир паян шел пулин те кӑштах кӗтме те тиврӗмӗр, татах та кӗтме тиврӗ пуль. Тата паян питӗ нумай конкурссем пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта мала тухнисене, ҫӗнтерӳҫӗсене эпир малтан калаҫса татӑлнӑ пекех наци телевиденипе ӳкерсе илсе кайран темиҫе хутчен те хӑвӑра савӑнмалӑх тата ытти куракансене савӑнмалӑх ҫакнашкал парне тӑвас тетпӗр. Кунта вӗҫленӗ хыҫҫӑн тархасшӑн иккӗмӗш хута кунта сире йӗркелесе илсе кайӗҫ. Тархасшӑн вӑт ҫырса илме эпир сире пуҫлӑпӑр. Сейчас, сейчас. Вот, хашарина ӗҫпе ыйтусем. Вара мӗнле конкурс пултӑр вӑл парнесӗр, паллах, парне. Парнесене кӗнеки йывӑр. Ячӗ мӗнле-ши-ха? Хӑй Вероника. Ку Вероника та пуль, парне. Парне питӗ йывӑр. Кунта питӗ паха материал пулас. Тархасшӑн килсен Пӗрле сӑпайлӑ чӑваш пӗрчисем. Илет халӗ, илет. Кайран аллинчен те вӗҫертпӗр ӑна, никама та парас темӗ. Тепӗр хут сире уяв саламӗ, ӗҫсем ӑнса пыччӑр. Пӗрле, пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ӗҫлер пурӑнар. Тав сире. Халӗ пурне те сирӗн ҫине те калатӑп. Пурте пӗрле тӑрса ӳкерӗнпӗр. Асӑнмалӑх. Пурте кунта пыратӑр ҫине ӳкерӗнме, фото ӳкермеҫҫӗ. Васкавлӑрах ҫав мӗнле пирӗн вӑхӑтӗнче ӳкерсе кӗрех. Хӑвӑрт-хӑвӑрт хупаратпӑр ӳкерместпӗр те малалла. Вӗрентекенӗсем хыҫала тӑратмалла чупӑрах, вӗрентекенӗсене. Хыҫала тӑратма тархасшӑн. Малта хӑйсене уйрӑм ӳкерер-ха. Ачисене уйрӑм малта. Ачисене хӑйсене сӗрӗ, сӗрӗ. Чи пӗчӗккисем. Антонина Петровна, ӳкер-ха. А, ничего, пӗрремӗш.